panye nawe kosiyami panye nawe kosiyami mangihambi mishayo amoche Golgotha. Un chrétien n'est pas un homme ordinaire, c'est un homme extraordinaire. Dans cette affaire, ce ne sera pas toi qui vas combattre, mais ce sera l'Éternel qui va combattre. Il y a une surprise que Dieu prépare pour toi. Reçois la surprise dans ton travail. Reçois la surprise dans ta guérison. Reçois la surprise dans ton mariage. Reçois la surprise dans le travail. Reçois la surprise dans ta promotion. Shalom, shalom, chers téléspectateurs de LVS TV. Vous êtes dans votre émission Nature Divine. Je suis le prophète Joël pour vous servir. Je vous souhaite les vœux les meilleurs pour cette nouvelle année 2019. Et un très très grand shalom à tous nos frères et sœurs, et surtout le révérend Roger Alain. Shalom à vous révérends, que l'Éternel vous bénisse encore pour tout le travail que vous faites. Nous sommes heureux encore une fois de plus de nous retrouver sur ce plateau de Nature Divine pour partager encore avec vous quelques pensées que le Seigneur a bien voulu mettre dans notre cœur. Pour cette émission, nous voulons partager avec vous quelques vérités concernant les finances du royaume de Dieu. Nous avons commencé à parler d'un thème lors de nos dernières émissions concernant la gloire et nous voulons aborder donc une question parfois qui fâche, mais qui ne devrait plus jamais être un tabou dans l'Église aujourd'hui, la question des finances. Alors, la Bible dit comme ça que l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Et si l'or et l'argent appartiennent à Dieu, quoi de plus normal que de parler de la question des finances? Vous savez, aujourd'hui, il y a tellement de choses qui se sont dites concernant les finances dans la maison de Dieu. Nous voulons, à travers ces quelques minutes que nous aurons à passer ensemble, partager avec vous quelques vérités concernant la question de ces finances dans le royaume. Alléluia. La Bible dit dans le livre d'Hébreux 5, au verset 10, que nous ne devons pas abandonner notre assemblée. En tant qu'enfant de Dieu, en tant que membre du royaume de Dieu, il est très important pour nous de réaliser que nous devons participer à tout ce qui se fait dans notre communauté. Nous devons absolument aider notre Église à réaliser la mission, sinon la vision que Dieu lui-même a confiée à chaque ministère. Nous avons plusieurs églises, mais ces églises ne peuvent pas se financer seules. Déjà, dans nos nations, les églises sont considérées comme des associations sous la tutelle du ministère de l'Intérieur. Si nous sommes alors une association, nous pouvons donc comprendre aisément qu'en tant que membre de cette association, nous devons chacun apporter une participation financière pour tenir les charges de cette assemblée, sinon de cette association. Ça, c'est le premier fait que nous devons réaliser. Donc, à chacun d'entre nous de comprendre que si nous sommes membres d'une église, nous devons aussi aider notre église à réaliser sa vision, à réaliser sa mission. Or, cette vision et cette mission ne peuvent pas être réalisées sans les finances. Alléluia. C'est pourquoi nous avons commencé avec ce verset d'Hébreux 5, 10. N'abandonnons pas nos assemblées. La Bible l'aurait dit en montrant la nécessité pour chaque enfant de Dieu de soutenir son assemblée. Alléluia.
nous disons qu'il est très, très, très important pour nous, en tant qu'enfants de Dieu, de comprendre que nous faisons partie d'une assemblée et qu'il est tout à fait normal pour nous d'apporter notre contribution. Alléluia. Allons un peu plus loin dans la parole de Dieu et nous allons prendre comme ça le livre de 2 Corinthiens 2 Corinthiens 9, au verset 2. Voici ce que déclare la Bible. Je connais en effet votre bonne volonté dont je me glorifie pour vous auprès des Macédoniens, en déclarant que l'Achaïe est prête depuis l'année dernière. Et ce zèle de votre part a stimulé le plus grand nombre. J'envoie les frères afin que l'éloge que nous avons fait de vous ne soit pas réduit à néant sur ce point-là. Et que vous soyez prêts, comme je l'ai dit. Je ne voudrais pas, si les Macédoniens m'accompagnent et ne vous trouvent pas prêts, que cette assurance tourne à notre confusion, pour ne pas dire à la vôtre. J'ai donc jugé nécessaire d'inviter les frères à se rendre auparavant auprès de vous et à s'occuper de votre libéralité déjà promise, afin qu'elle soit prête de manière à être une libéralité et non un acte d'avarice. Alléluia. Au verset 6, la Bible dit, sachez-le, celui qui sème peu, moissonnera peu, et celui qui sème abondamment, moissonnera abondamment. Que chacun donne comme il a résolu en son cœur, et sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que possédant toujours, en toute chose de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre, selon qu'il est écrit, il a fait des largesses, il a donné aux indigents, sa justice subsiste à jamais. Celui qui fournit de la semence au semeur et du pain pour sa nourriture, vous fournira et vous multipliera la semence, et il augmentera les fruits de votre justice. Vous serez de la sorte enrichis à tous égards pour toute espèce de libéralité qui, par notre moyen, feront offrir à Dieu des actions de grâce. Alléluia. J'étais là en train de lire donc le texte de 2 Corinthiens 9 à partir du verset 2 jusqu'au verset 11. Pour aujourd'hui, j'aimerais partir rapidement sur le verset 6. Nous aurons l'opportunité de réanalyser le reste. Mais la Bible dit au verset 6, « Sachez-le, celui qui sème peu, moissonnera peu, et celui qui sème abondamment, moissonnera abondamment. » Voilà un principe simple. Vous savez, si vous êtes un agriculteur, vous allez comprendre facilement que si vous ne semez pas en grande quantité, votre récolte sera minime. Et donc, il est tout à fait logique. Celui qui veut une très grande récolte doit pouvoir planter aussi plus de semences. La Bible nous dit, la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Alors la nature nous donne une leçon. Celui qui a planté plus de semences récoltera aussi plus. Et comme le dit la parole de Dieu dans 2 Corinthiens 9 au verset 6, sachez-le, celui qui sème peu, moissonnera peu. Et celui qui sème abondamment, moissonnera abondamment. En tant que membre d'une église, en tant que membre du royaume de Dieu, c'est à nous de financer l'évangile, de financer l'évangélisation, de financer la construction des églises, de financer la réalisation de projets chrétiens comme les chaînes de télévision, à travers lesquelles nous pouvons prêcher l'évangile, à travers lesquelles nous pouvons éduquer, sinon rééduquer les populations. Nous pouvons financer la création d'universités chrétiennes ou simplement d'universités,
mais qui auront des valeurs d'éthique et des valeurs morales, des valeurs d'intégrité pour pouvoir rebâtir nos nations. Vous savez, lorsque vous donnez votre offrande dans une église ou votre dîme, vous ne devez pas avoir la pensée que je suis en train de donner à un homme. Non, réalisez que vous êtes en train de donner à Dieu, mais pour un but plus grand que celui auquel vous pensez. Votre offrande, votre dîme, votre apport dans la maison de Dieu peut faire la différence demain. Alléluia. Car à travers votre dîme, à travers votre offrande, vous pouvez toucher des gens, des peuples, des nations. Vous pouvez créer la transformation d'une nation, la transformation d'un peuple. Vous voyez, notre continent, l'Afrique, traverse tellement des choses difficiles et compliquées. Mais pourquoi? Parce que simplement, l'évangile a été rejeté. L'évangile n'arrive pas à pénétrer dans les familles, dans les écoles, dans les universités, dans les gouvernements, dans les assemblées nationales. Pourquoi? La Bible dit, s'il n'y a pas de personnes qui sont envoyées pour prêcher l'évangile, l'évangile ne sera pas prêché. Vous avez, en tant qu'enfant de Dieu, à travers votre contribution financière dans sa maison, vous avez l'objectif, l'obligation de faire avancer le royaume de Dieu. N'oubliez pas, votre offrande, votre contribution dans l'œuvre de Dieu fera avancer non seulement le royaume de Dieu, mais fera aussi avancer toute la nation. Alléluia. Au verset 7, la Bible dit, je suis bien sûr dans 2 Corinthiens 9, au verset 7, la Bible dit que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte. Alors, dans la version amplifiée, la Bible traduit plutôt ce verset ou rend ce verset de la manière suivante. La Bible dit que chacun donne selon qu'il a préparé sa mentalité à donner. Alléluia. Selon qu'il a préparé sa mentalité à donner. Vous savez, lorsque vous venez à l'église et que c'est le moment de l'offrande, vous prenez juste le premier billet qui tombe entre vos mains, que ce soit un billet de 500, un billet de 1000 francs, un billet de 2000 ou une pièce, et vous allez la déposer dans le panier des offrandes. Mais l'offrande, en réalité, ne devrait pas se faire de cette façon. Car la Bible dit ici que chacun donne comme il a résolu en son cœur. Dans une autre version, il est dit que chacun donne selon qu'il a préparé sa mentalité à donner. Vous comprenez qu'il ne décide pas de donner sur place, mais il a préparé son offrande depuis la maison. Lorsqu'il vient à l'église, il sait qu'il s'est résolu à apporter quelque chose dans la maison de l'Éternel. Et la Bible dit qu'il donne sans tristesse. Vous voyez, il y a beaucoup de personnes, lorsqu'elles donnent leur offrande à l'église, ou leur dîme, ou leur semence, ou leur sacrifice, ces personnes sont tristes parce qu'elles se disent, j'ai trop donné, et moi-même, il ne me reste absolument rien. Mais la Bible dit que ne donnez pas avec tristesse. Vous devez donner sans tristesse. C'est-à-dire que votre cœur est joyeux de donner, d'offrir dans la maison de Dieu. Alléluia. Et sans ni contrainte, ni contrainte. Alors, ce texte de la Bible a été un peu compris au premier degré. On dit qu'on ne force pas de faire une offrande. Mais vous allez comprendre que l'offrande est une exigence de la relation entre Dieu et son Fils, de la relation entre Dieu et l'enfant de Dieu. La Bible nous montre du début de la Bible, Genèse jusqu'à Apocalypse, qu'il est question d'une obligation d'offrir notre offrande à l'Éternel. Alléluia. Alors lorsque nous donnons à l'Église, nous devons réaliser que nous ne donnons pas à un pasteur, nous ne donnons pas à des hommes, mais nous donnons à Dieu, nous donnons à l'Éternel. Alors, réjouissons-nous lorsque nous donnons notre offrande à l'Éternel. Et la Bible dit donc que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte. Vous voyez, vous pouvez être contraint à ne pas donner
comme vous l'aurez résolu dans votre corps, dans votre cœur, simplement parce qu'il n'y en a pas assez dans vos poches. Et donc, la Bible est en train de nous interpeller concernant la prospérité, concernant l'abondance, concernant la richesse dans la vie d'un enfant de Dieu. La Bible dit que l'or et l'argent appartiennent à l'Éternel. Quoi de plus normal que si vous êtes un enfant de Dieu, que l'or et l'argent soient à votre portée, que l'or et l'argent vous appartiennent aussi. Vous savez, nous avons tellement de pauvres dans nos communautés, dans nos églises, dans nos quartiers, dans nos villes, dans nos nations, que parfois il est difficile de pouvoir résoudre certaines choses. La Bible dit comme ça que la sagesse du pauvre est méprisée. Aussi longtemps que vous êtes pauvre, aussi longtemps que vous n'avez pas l'abondance financière ou l'abondance intellectuelle ou l'abondance dans n'importe quel domaine, vous réaliserez à vos dépens que votre sagesse ne sera jamais acceptée ni considérée par qui que ce soit. En réalité, vous devez donc comprendre que la pauvreté est une malédiction, c'est une calamité. Alléluia. Je ne parle pas que de la pauvreté financière, parce que nous avons la pauvreté à plusieurs niveaux et nous y reviendrons certainement lors de nos émissions. Je rappelle donc que vous êtes sur LVS TV et vous êtes avec Joël Fila dans votre émission Nature Divine et le thème de ce jour, c'est les finances du royaume de Dieu. Alléluia. Alors, que chacun d'entre vous donne comme il a résolu sans tristesse ni contrainte. Votre poche ne doit jamais vous limiter à offrir à l'Éternel. Ce qu'il y a dans votre poche ne doit jamais vous limiter à offrir à l'Éternel. Car on donne à Dieu à travers notre cœur. Et selon que nous ayons résolu dans notre cœur, nous apportons donc notre offrande pour financer le royaume de Dieu. Et la Bible ajoute dans ce verset 7 de 2 Corinthiens 2, la Bible ajoute « Car Dieu aime celui qui donne avec joie. » Alléluia. Car Dieu aime le donateur joyeux. Oh, quelle merveilleuse déclaration. Car Dieu aime le donateur joyeux. Car Dieu aime celui qui donne avec joie. Vous comprenez que si vous devenez un financier de l'évangile, si vous devenez un financier de l'église, vous pouvez financer l'œuvre de Dieu, vous pouvez financer l'évangélisation. Vous voyez par exemple cette chaîne de télé LVS TV, ça coûte de l'argent, mais quelqu'un a payé pour que cette chaîne puisse exister. Et chaque jour, il y a des charges d'électricité, il y a des charges pour le personnel, il y a tellement de charges. Et vous aussi, vous pouvez décider d'être un partenaire financier de cette chaîne en envoyant chaque mois, pourquoi pas, votre contribution qui peut être de 5 000, de 10 000, de 20 000, de 100 000. Pourquoi pas? Vous allez forcer l'évangile à être prêché. Vous allez préparer la transformation de la nation. Vous savez, j'aimerais vous dire quelque chose. Aucun pays au monde ne pourra être transformé si et seulement si l'évangile n'est pas entré dans cette nation. Alléluia. C'est l'évangile qui transforme. C'est l'évangile qui apporte la paix, qui apporte des solutions. Sans évangile, vous pouvez avoir toutes les stratégies que vous voulez pour transformer une nation. Vous n'y arriverez jamais. Seul Dieu est capable, au travers de l'évangile, d'apporter une transformation réelle dans une nation. Alléluia. Vous voyez, dans la version amplifiée, ce chapitre, ce verset 7 de 2 Corinthiens 9, dit ceci, que chacun donne tel qu'il a préparé sa mentalité et résolu dans son cœur, non pas avec tristesse, ni contrainte, ni obligation, car Dieu aime le donateur joyeux. Maintenant, lorsque nous rentrons dans les textes originaux
de la Bible, lorsqu'on dit que Dieu aime le donateur joyeux, en réalité, en grec, il y a 3 expressions qui ressortent. La première expression de ce verset, c'est qu'il prend plaisir, Dieu prend plaisir en le donateur joyeux. Lorsque vous devenez un donateur joyeux, un financier de l'évangile, quelqu'un qui contribue pour que l'évangile soit annoncé, quelqu'un qui apporte sa dîme, ses offrandes, ses actions de grâce dans la maison de Dieu, cette personne aide son église à aller de l'avant, aide son église à envoyer des missionnaires, aide son église à faire un certain nombre de choses pour faire avancer le royaume de Dieu. Cette personne devient un donateur joyeux. Et la Bible dit que Dieu prend plaisir en lui. Vous savez, quand Dieu prend plaisir en vous, votre vie ne peut plus être la même. Essayez d'imaginer lorsque le président de la République prend plaisir en vous. Vous devenez son associé, vous devenez son partenaire, vous devenez la personne qu'il souhaite rencontrer jour après jour, à chaque instant. Alléluia. Lorsque donc vous devenez un donateur joyeux dans votre communauté, un donateur joyeux dans votre église, alors quelque chose se produit, quelque chose se passe dans votre vie. Nous voulons vous encourager à devenir un donateur joyeux dans votre communauté. Où que vous soyez, que vous appartenez à une église ou pas, vous pouvez devenir un donateur joyeux en qui Dieu trouvera son plaisir. Jésus a été un donateur joyeux en donnant sa propre vie en sacrifice. Et Dieu a pris plaisir en lui. C'est pourquoi la Bible dit que Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné un nom qui est au-dessus de tous les noms. Alléluia. Alléluia. Alors, la deuxième chose que Dieu fait pour le donateur joyeux, la Bible dit, c'est qu'il le place au-dessus de toute autre chose. Lorsque vous êtes un donateur joyeux, vous devenez la priorité, vous devenez une priorité, vous devenez la première personne, vous occupez la première place, car la Bible dit que Dieu vous met au-dessus de toute autre chose. Vous devenez donc une priorité pour lui. Les donateurs joyeux, il y a des choses qui ne peuvent pas leur arriver parce que Dieu sait quelle est leur place, quel est leur impact dans son cœur et dans son royaume. Et la troisième chose, waouh, que dit la version amplifiée, c'est que il est impensable, inimaginable à Dieu de vous abandonner ou de faire quelque chose sans vous. Vous voyez, lorsque Dieu a voulu détruire Sodome et Gomorrhe, il a consulté Abraham. Pourquoi? Parce qu'Abraham était un donateur joyeux. Oh my God. Un donateur joyeux. Oh, hallelujah, hallelujah. J'aimerais parler à quelqu'un ce soir. Vous avez un problème avec votre oreille du côté gauche. J'aimerais prier pour vous que l'Éternel vous guérisse maintenant. Un miracle est en train de s'opérer dans la vie de cette personne qui a un problème avec son oreille gauche. Que l'Éternel vous guérisse maintenant et que ce miracle prenne place maintenant dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Waouh, le temps passe tellement vite. Nous bénissons le Seigneur et nous prions que nous puissions continuer ce merveilleux thème concernant les finances du royaume lors de notre prochain numéro de nature divine. Le temps, malheureusement, nous est imparti. Le temps qui nous est imparti, malheureusement, arrive à sa fin, voulais-je dire. Mais avant que nous puissions nous séparer, j'aimerais vous inviter, vous qui m'avez suivi, vous qui avez suivi cette émission avec nous, nous serons très heureux de répondre à certaines de vos questions. Je crois que nos numéros s'affichent sur le petit écran, votre petit écran. Ça sera avec plaisir que nous voudrions partager la parole de l'Éternel avec vous et continuer sinon ce merveilleux thème avec vous. Et pour vous qui n'avez jamais fait la paix avec Dieu, vous qui ne connaissez pas Christ, c'est-à-dire vous qui n'êtes pas nés de nouveau, ou vous qui n'êtes pas sûr si vous êtes nés de nouveau, vous ne savez pas si Jésus-Christ revenait aujourd'hui, où est-ce que vous passerez votre éternité? Serait-ce en enfer? Serait-ce au paradis? Si tel est votre cas, j'aimerais vous inviter
à donner votre vie à Jésus. Vous pouvez faire cette prière avec nous. Seigneur Jésus, je viens vers toi. Je veux te recommander ma vie. Je veux faire la paix avec toi. Sois mon Dieu et conduis-moi. Je regrette d'avoir dirigé ma vie moi-même personnellement. Mais je voudrais désormais te la confier dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Si vous avez fait cette prière avec moi, sachez que vous êtes désormais un enfant de Dieu. Ce que je vais vous recommander, c'est 4 choses. Premièrement, cherchez une église autour de vous, une église où le plein évangile est prêché. Si vous n'en trouvez pas, nous serons heureux de vous recevoir dans notre communauté qui s'appelle l'église Porte Ouverte. Nous sommes situés à Alibandeng, à la pompe publique d'Alibandeng, juste quelques mètres où les clandos tournent. Il y a une boulangerie à côté et 2 Mauritaniens. Notre église est située au premier étage du bâtiment rose que vous allez voir. J'ai eu beaucoup de plaisir à être avec vous ce soir et malheureusement, Nature Divine, c'est terminé pour ce numéro. Nous nous retrouverons lors de notre prochain numéro sur cette même chaîne, LVS TV, jeudi prochain, à la même heure, c'est-à-dire 16 h. Nous vous disons bonsoir chez vous, que l'Éternel bénisse votre maison et qu'il bénisse notre nation, le Gabon. Malheureusement, pour ce soir, c'est terminé. Nous vous faisons un shalom chez vous et à très très bientôt sur ce même canal LVS TV, sauvant nos âmes. Panye nawe, kosi yabe, panye nawe.